tshaj kuv cov lus mus rau tus neeg kuv hlub, tias kuv tseem niaj hnub tos, yog hnov kuv lawm txhob cia li pob zeb kuv zog. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob mov thiab tshua sawv daws. Vam thiab cia lub sij hais tias nej txhua leej txhua tus kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau yuav qee lub sij hawm muaj nuj nqis ntawm nej los koom kev lom zem nrog rau wb hnub no. Sib ntsib hnub no kuv uas yog Vincent Vaj nrog rau Mom Xeem Yaj. Hnub no kuj yog hnub tim 16 lub 10 hlis ntuj xyoo 2017, sij hawm thaum 8 sij txog rau 11 sij. Yog lawm, yog tias leej twg tau khoom los ncav los yog los saib peb nyob rau lub sij hawm no txhob ua siab deb hu tuaj thov kev lom zem los yog tias sau ntaub sau ntawv tuaj thov nrog rau wb los kuj tau ib yam nkaus. Zoo siab tos txais txhua txhua leej txhua tus txawm yuav nyob rau peb teb chaws Los Tsuas los yog lwm teb chaws xws li Amelikas, Fab Kis, Australia los yog txhua txhua lub teb chaws na koom kev lom zem tau nrog rau wb ib yam nkaus. Vim hais tias pom tau tias nyob rau txhua txhua lub teb chaws uas nyob ze teb chaws Nplog no muaj peb cov tub hluas ntxhais hluas Hmoob mus kawm ntawv coob kawg nkaus, lawv kuj hu tuaj thov kev lom zem tag li. Yog hais tias lub sij hawm no tsis ua dab tsi os, kuj txhob ua siab deb muab xov tooj los saib pab kiag hauv Facebook mus nkag mus rau hauv peb Hmoob Laus TV yuav pom peb live show txhua txhua hnub nyob rau hauv. Los yog kuj yuav koom kev lom zem tau nrog rau peb ib yam nkaus, yog txawm yuav nyob rau qhov twg los peb yog Hmoob ib yam nkaus na. Tiam sis tias nej kuj yuav koom kev lom zem nrog rau wb, tsis tas ntawd hnub no kuj yog hnub vas cas nyob rau peb teb chaws Los Tsuas. Yog lawm li lawv hais, txhua txhua hnub vas cas no tsheb tig kawg nkaus li, yuav tsum tau tuaj hauj lwm ntxov ntxov thiab. Tsis hais nyob rau hauv peb teb chaws Los Tsuas los yog lwm lub teb chaws los yeej ib yam nkaus. Vim tias yog tias vas xaum vas thiv ces lawv so tsheb kuj tsis tshua coob thiab. Ho peb teb chaws Los Tsuas tsheb kuj coob coob vas cas txog rau vas xuv, rau qhov cov tub ntxhais hluas los kuj mus kawm ntaub kawm ntawv, cov niam cov txiv los kuj mus laj mus kam, tab sis txawm yuav zoo li cas los kom sawv daws ho sib coj pov hwm tus kheej thiab yom, los yog xeem ntaub ntawv tshwj xeeb yog xeem kom muaj daim npe qhov khi. Yog li lawv hais, yus xeem ntawd yus tsis yog xeem rau leej twg, yus xeem rau yus tus kheej, yus ua kom yus tus kheej paub. Vim tias ua ntej yus yuav mus xeem tau daim npe qhov khi ntawd yus yuav tsum, li lawv hais yuav tsum leej mus kawm, yuav tsum tom hlais nplej los yog tias sau qoob sau loo, yog hais tias ntuj tsis pab ntuj los pheej pheej los nag ces ua rau lawv sau tsis tau, txawm sau tau los coj los ntaus tsis tau li yom. Qoob loo kuj ho tus tsis cuag ncua los ncav peb Hmoob lub pob tsiab peb caug thiab yom. Twb yog leej twg ho yuav noj peb caug na, tshwj xeeb yog cov nyob rau txawv teb chaws los yog cov mus kawm ntaub kawm ntawv deb deb lawm yuav mus noj peb caug nrog rau niam nrog rau txiv los kuj npaj siab nyob rau sab xeev Xeev Khuam los yuav noj peb caug nkaum toj nyob rau vas thib 18 no yog nkaum toj. Nyob rau hauv tshav pob Phoo Xab Vas lawm. Yog leej twg khoom los thov caw mus noj na, tsis cov niam cov txiv ntawd cov phooj ywg yog nyob rau peb teb chaws Los Tsuas los yog lwm teb chaws sab nraud Amelikas, Fab Kis, Australia, Canada los yog teb chaws Suav, Nyab Laj qhov twg los tau. Yog leej twg ho npaj siab yuav mus noj peb Hmoob lub pob tsiab peb caug nyob rau sab xeev Xeev Khuam ces npaj pais yom. Kuj pom lawv tso lawv yuav muaj qhov xwb los nkauj noog hab los cov tub hu nkauj ntxhais hu nkauj nrov nrov muaj suab nrov npe, lawv sawv daws yuav mus hu nkauj nyob rau sab xeev Xeev Khuam. Tus muam mov kuj yuav mus puas yog? Tej zaum tsis mus, rau qhov tias vim tias xyoo no lawv tuav ib tug npua loj loj lawv tsis mus los. Rau qhov tias tseem yuav tuaj tso kev lom zem pub rau txhua leej txhua tus sawv daws tau saib thiab tseem ho kam kawm ntawv thiab yom. Ces tej zaum ntshe xyoo no mus tsis tau, tos lwm xyoo kawm kawm ntawv tag mam li mus noj nyob rau lwm xyoo, xav tseg li ntawd. Kuj khuv xim kawg nkaus vim tias ib xyoo muaj ib zaug xwb zoo tiag tiag ces yus kuj xav mus koom yus niam yus txiv. Kuv tseem xav hais tias tej zaum yuav mus tab sis ntshe nyob rau tom peb lawm yuav noj lub hlis tom qab. Ces kuj tshuav ob hlis, lub 12 hlis ntuj. Los kuj paub tsis tau thiab, tej zaum kuj lub hlis tom qab vim tias nyob rau tom lawv yeej noj ua qab ne yom. Thiab nyob rau hauv Vias Cas no los kuj lawv yuav nkaum toj nyob rau hnub vas thib 20 lub 11 hlis ntuj no na. Kuj yuav muaj kev lom zem xws li xaiv niam nkauj ntsuab tub ntxhais zoo nkauj zoo nraug thiab muaj nyuj twm sib nraus kev lom zem ntau tsav ntau yam nyob rau tuam ceeb Vias Cas. Yog leej twg ho hais tias ub tsis khoom mus noj Xeev Khuam los kuj noj nyob rau tuam ceeb Vias Cas no los tau ib yam nkaus. Vim hais tias xws li yog peb nyob ua hauj lwm nyob hauv no ces peb kuj xyeej sij hawm mus hnub vas xaum vas thiv los yog hais tias ua hauj lwm tuas xaub mam li mus tuas lees ib pliag los yeej tau vim tias tshav pob kuj nyob ze ze nyob rau tim lub zos Vaj Xab Kej uas yog nyob rau tim Noom Phab Nyas xwb, yog nyob rau qhov qub tsev no kuj yog lub tshav pob uas ub zoo nkauj tiag tiag, thaj chaw kuj dav kuj loj thiab. Xyoo no kuj pom tau tias lawv muaj sib tw niam nkauj ntsuab kheev pom cov niam nkauj ntsuab uas lawv xaiv tau lawm lawv muab post loo hauv Facebook, muaj tib co zoo zoo nkauj. Yog lawm, thiab tam sim no lawv kuj tseem pw ua ke na yom, yog leej twg ho xav mus xaiv ua niam nkauj ntsuab los npaj siab tam sim no mus sau npe yom, yog peb cov ntxhais Hmoob tsis nyob rau qhov twg yog ho muaj tsab peev xwm los kuj xav kom nej mus nthuav nej lub peev xwm tawm yom, yuav mus xeem los yog mus nrog lawv sib twv niam nkauj ntsuab na, yog leej twg ho khoom los yog muaj sij hawm no ces thov caw nej ho mus sau npe nyob rau tim no xwb yom. Yog lawm li lawv hais, yog tias yus twb yug los siab zoo nkauj lawm yus tsis txhob txaj muag, yuav tsum muaj peev xwm siv yus lub cev kom muaj nuj nqis los yog hais tias li lawv hais, yuav tsum kab mus sib twv, yog thaum koj mus ib zaug lawm ces yuav ua rau koj pom tau zoo tib neeg muaj peev xwm tuaj tshaj qub. Tab sis txuas ntxiv no yog wb kuj yuav los teb ntaub ntawv na, wb mus teb nej cov ntawv tso wb yuav tso nkauj rau nej mloog, tab sis muaj tsab xov ceev lawm yom, tsis ua li cas, tshuav tsab leej los peb koom ua ke na, tab sis muaj tsab xov tooj lawm peb mus teb ua ke tso. Nyob zoo os. Tau mas, koj xav mloog txoj nkauj dab tsi os? Ntu no tuaj lawm koj nyob qhov twg? Kho siab tiag tiag li zaj nkauj no. Tej los vim kawg hu kiag peb mloog xwb. Kuv pw tsis tau tseem nco, tseem nco nroo wb txoj kev sib hlub. Los zem kawg nkaus na, koj saum no. Zaj nkauj no kuj yog zaj nkauj uas thaum yus me nyuam yaus yus nyiam mloog kawg nkaus, vim tias seev suab tau kho siab thiab nws li lawv yuav txog caij ntuj no nyob rau Xam Nwm lawm ces nws kuj no no thiab nws yom. Mloog txoj nkauj no mas nco nco lub neej thaum hluas. Ua li os, ib pliag sawv daws wb mam li tso rau koj na. Tus thov tau lub npe hu li cas os? Nkauj Nub Ci nyob rau qhov twg os? Koj yuav muab lub suab nkauj no fij rau leej twg noj mloog ua ke os Nkauj Nub Ci? Twb muaj tus hlub hlub nyob ntawm ib sab tej zaum yuav tsis no lawm. Li ntawd os. No sab saud xwb ces mam vov pas tuaj tuaj, sab hauv sov sov lawm ces kuj zoo siab nrog koj. Ua li os, ib pliag sawv daws wb mam li tso rau koj na. Ua li os, sib ntsib dua. Kuj li hais yog ib zaj nkauj uas zoo kawg nkaus. Ntev kawg nkaus tsis tau mloog zaj nkauj no yom. Pom tus muam no thov tuaj ub nco txog kiag li. Kho siab kawg nkaus na yom. Rov qab mus teb tsab xov tooj ua ke tso. Nyob zoo os. Nyob zoo os, ntawm no yog Hmoob Los TV. Tau mas, koj xav mloog txoj nkauj dab tsi os? Koj xav mloog txoj nkauj twg hais rau wb tso rau koj. Koj tsis xaiv kuv no yog ua li os, tus thov tuaj lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg? Kuv yog Kuam, Ua li ntawd ib pliag mam tso rau koj tau mloog na. Yuav muab fij rau leej twg noj mloog ua ke os? Fij rau ib tug hluas nkauj, nws kawm ntawv puag tom Pab Kws na. Ua li ntawd ib pliag mam muab tso rau koj tau mloog na. Ua li, ua tsaug. Zaj nkauj muaj lub npe hais tias koj tsis xaiv kuv los. Yog lawm, zoo li tam sim no tib neeg mas nyiam txoj nkauj no kawg nkaus li. Kuv los zoo li kuj nyiam. Tsis paub, tej zaum yog Hmoob Meskas. Koj yuav xaiv leej twg no los? Koj tsis xaiv kuv, koj mus xaiv lwm tus lawm, kuv thiaj tu tu siab no na. Ua mas ntawm txoj nkauj tej zaum hais li no yom. Ib pliag sawv no wb mam mus tso pub rau sawv daws tau mloog na. Yog tias leej twg xav koom kev lom zem los yog tias xav mloog nkauj poj seev dab tsi kuj hu tuaj rau wb, hu tuaj rau wb tau. Ib yam li cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab tim ub kuj hu tuaj rau peb tus npawb xov tooj nyob rau hauv nab caum uas yog 1559510057, hu tuaj tsis nkim nyiaj, hu tuaj dawb xwb. Yog lawm, rau qhov tus tij laug Koob Meej Muas hauv no tias Thiab muaj ob peb leeg kuj comment tuaj hais tias thaum twg nej mam rog nej zaj movie dua yom. Peb zaj movie peb rog thaum vas thiv thaum 10 moos txog 11 moos los. Yog lawv npaj siab saib nyob rau hnub vas thiv yuav los no vim tias hnub no nyuam qhuav yog vas cas xwb ces tshuav rau hnub. Siab ntev ntev na yom. Tshuav nag hmo peb tso nyob rau tom 10 lawm, tshuav tim no yuav tso tom 11 hab yam lom zem. Tab tom txog tsham phaj ej thiab neeg ej sib sib hlub heev na. Phaj 12 ces nws kuj xaus rau phaj 12 lawm. Txuas ntxiv tom ntej no peb kuj tso phaj 11. Nws kuj muaj ntau phaj kawg nkaus li cov neeg Thaib no, yog tias yus saib mas yus tiv kawg nkaus. Ib yam nag hmo kuv mus saib ib neeg ces kuv ces tsis pw kiag hnub no kuv thiaj li ncaws ncaws dab dug. Saib dhau lawm, saib ces tsis nco qab mus ua dab tsi li, cia li saib neem lawm xwb yom. Tsis txuas mus ntxiv no tshuav ob tsab ntawv na nej sawv daws cov uas sau los yog comment tuaj rau peb yom. Yuav muaj ob tsab ntawv no coj los teb rau nej tso, tom qab wb ncaim nej mus lawm yuav muaj lub suab txuj paj seev coj los tso pub rau sawv daws tau mloog. Tsab ntawv no tuaj ntawm Maiv Xyooj yom, koj kuj sau ntawv tuaj tias kom muaj lub suab txuj paj seev muaj npe tias cas kuv tsis yog ib leeg tub coj los tso pub rau koj tau mloog. Yog thaum tso lawm no muab fis rau niam Dawb Mloog ua ke hnov lawm no kom niam tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tsab ntawv no tuaj ntawm tus tij laug Xwm Vaj mus ua hauj lwm nyob rau sab qab teb lawm, kuj tias hnub no kho kho siab kawg nkaus, muaj ib txoj kev hlub los nyob deb deb heev, kom muab Nkauj Nuj Haj lub suab txuj paj seev muaj npe tias hlub nyob deb coj los tso pub rau koj tau mloog. Yog thaum tso lawm no muab fis mus rau tus hluas nkauj uas yog Iab Xyooj nyob rau lub zos Noom Poom sab Lav Nees Nkaum Dawb Mloog ua ke hnov lawm no kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nco nco txog tus thov. Tsis tas li ntawd tus tij laug Xwm Vaj kuj tias thov nkauj ntau ntau zaus lawm peb tsis tso li mas tu tu siab kawg nkaus. Hnub no yuav thov kom tso xwb xwb Nkauj Noog txoj nkauj hlub nyob deb. Ib pliag tom qab wb ncaim mus mam li tso li ob zaj peb zaj. Raws li nej tau thov los yuav tsis pub kom nej nkim nej lub sij hawm los saib peb. Nyob rau hnub no yog txawm hais tias ncaim mus hauj lwm deb deb los kuj li hais, yus mus yog yus lub luag hauj lwm yus rau siab. Tus nyob tom qab los kuj ua siab ntev los yog ua siab ncaj nyob tos thiab tsis yog hais tias pom dheev lawv mus ces yus yuav khiav, qhov no kuj tsis zoo. Thiab yog neeg sib hlub tiag tiag los yog txawm ib leeg yuav nyob ib qho los tsuas yog lub cev xwb, ob lub siab kuj nyob ua ke thiab yom, kuj muaj txoj kev sib hlub yuav tsum tau sib ntseeg siab. Qhov no thiaj li yuav yog ib qho kev hlub thiaj li yuav nyob ruaj khov nrog rau ob leeg mus ntev ntev los yav tom ntej. Yog lawm vim hais tias txawm tias yuav sib ncaim mus thiab npaum li cas los tsuas ncaim lub cev ncaim mus vim yog kev khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj xwb, tsis yog tias yuav ncaim mus ua lwm yam. Yog li ntawd ua siab ntev tos tsis ntev xwb ces yeej yuav tau los nyob ua ke. Yog thaum tau los nyob ua ke lawm haj yam sov siab tshaj. Tus nyob los kuj yuav tsum tau ua siab zoo nyob tos, ho tus mus los kuj yuav tsum tau ua siab ncaj mus dawb los huv, tsis txhob tias muaj ib tug pem no mus txog nrad muaj ib tug yom, tus nyob pem no tos tos heev na. Mus thaum los no ces los ob tug, thaum mus muaj ib tug, muaj tej tug thaum mus muaj ib tug, mus los los peb tug lawm thiab. Ua li ntawd mas poj niam mob mob siab yom, txawm li cas los yog sib hlub tiag lawm, txawm yuav nyob rau qhov twg los ua lub siab ncaj, qhov no yog qhov tseem ceeb nyob rau ntawm tib neeg txoj kev hlub. Tab sis tsis hais dab tsi ntau los txog no peb lub sij hawm los kuj yuav tag mus lawm thiab yom. Yog li ntawd wb kuj yuav tau ncaim nej sawv daws mus, tab sis ua ntej yuav ncaim nej sawv daws mus no kuj thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob mov thiab tshua uas nej tseem saib peb tshooj Hmoob Lauj TV thaum pib txog ntua thaum xaus. Nrog rau cov hnub no sau ntaub sau ntawv hu xov tooj tuaj koom kev lom zem nrog rau wb yom, txawm wb ho npaj tau lub suab txuj paj seev twg los muab tso ua sawv daws ntiag tug tag nrho. Tsis tas li ntawd yom, kuj thov ua tsaug ntau ntau ib zaug ntxiv rau lub tuam txhab Malimaj uas tau pab txhawb nqa kom peb muaj tshooj Hmoob Lauj TV los tso rau sawv daws tau saib thiab koom kev lom zem ua ke, muaj lus ua tsaug ntau ntau. Los txog no kuv uas yog Vim Xeem Vaj nrog rau Mom Xeem Yaj, wb yog ob tug tshaj suab hnub no nrog rau tus tuav tswj suab uas yog Maiv Xeem Hawj. Peb hais los tso tseg txij no, foom lus zoo rau txhua txhua tus kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Wb thov ncaim nej sawv daws mus txog sij hawm mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.